Faatalofa i lau susuga i le alii Satini, le alii malu o le Malo, lau susuga Tumanuvao, malo le soifua manuia. Manuia vaiaso. Manuia oe. A pei ona ou fai atu, pisi, ae o le fiafia ia. Ioe, matagofie le vaiaso o le Alii i lona agalelei, ia ua tea atu foi ia le mea o le mea foi lele o le mea o le fulu. Ia aua foi o gasegase ia o le mea o le tau malulu e sau ma aumai, ae na mai lua vaiaso. Ia, pisi o le vaiaso, ia ma e talitonu e mea foi lenei laolao e piiama atu ai foi i lou finagalo i lenei itula o le fiafia e faafeiloai i le atunuu. Tai. Me tatou faasalalauga i lenei afiafi, o se vaiaso pisi lenei vaiaso. Ia lava. A, ma e le o toe po foi malae i le silafia o le atunuu i le tele o le mau faafitauli o lo o feagai ma le atunuu e le gata i Niu Sila nei, Ausetalia, aemaise Samoa ma tafa nei, kelope o lo o aafia ai alo ma tama fanau o le atunuu. Ia, pei lava foi o vaiaso taitasi, sui lava le vaiaso, o faafitauli Ia, ma sui foi ma amioga a tagata. Faateleiga amioga a tagata, ae faafetai i le Atua o lo o maua pea le malosi. Tai. Tautua i le atunuu so o lava se vaega ia o le tatou auaunaga i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Malie lava. O le isi lava mea taua foi ia te au, o le soifua laulelei o le tauso la e i le tua atu i o le producer o le tatou polokalame. Fai mai ia ia. Ae leai ua atoa lelei le vaiaso o faigaluega. Ua aoga la lau vai. Aoga ke lo kou silasila mai. La e kou te ula ia, la e manuia ia lau kama o Seumanu. Lea foi faafofoga mai lana kama o Loeau. Sa i o i Manuaso a la ua i o i Kelston se mea. Ua siliga. E tiga soli. E tiga le mamao e alu alu toeaina i le pasi. Talofa e. Ae fai mai o le tagata lea na mafua ai na amata ona leaga lana amio. E faafogafoga mai ia lau Afioga Leau, Leau ma le faletua, nofo alo ma le aiga alii. Faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe. Fai mai sa tuaoi ma Seumanu i Moamoa. A ona vave la na alu ese. O mea o le polokalame foi lea na tilotilo i luga o le TV, fai mai Wild Neighbor. Oh, Neighbors at War foi lea. Ah. Neighbors at War. Ah. Toeaiina o le au ua leva ona gasegase o le mea lena lea na aumai i Niu Sila. Ia u tofi foi ma aemaise foi ia le tulaga o galuega sa feagai ai ma lau susuga. Ia. Faafetai lava i le lea ua tatou e feiloai foi i lona agalelei. Malie, malie lava. Ah, talitonu lenei vaiaso Savea, o se vaiaso e tulaga ese i le atunuu. Ah, e le gata i suiga o le tau ua i ai, suiga o nisi o faafitauli o lo o i ai, ia, pei foi e taua, malolosi ai ma nisi sa gasegase. Ah, o lona uiga leai o lea ua, ua i ai lava suiga eseese o lenei vaiaso. Ah, ah, e lau ia foi tilotilo i lenei vaiaso. Ua i ai nisi o faafitauli ua toe vaai le Matagaluega a Leoleo, pei e foliga o lea ua amata ona toe gasolosolo mai i totonu. Ia, se taimi tatou talatalanoa ai, ia, ma nisi foi o vaega i le valaau mai a le atunuu i lenei vaiaso. E le o muta le valaau mai a le atunuu i lea aso ma lea aso, ke iloa ʻoe. Ke le masalo ai ana fai se totogi le ta phone line. Ka ke milionea. I le tele o le valaau mai a le atunuu. Ae le afaina lea mai. Au Ua e le iloa mai a le Matagaluega o Leoleo. Fai sau, e le 0800 ae 0900. 0900. Ia lona uiga o le faasolo atoa. Ae moni le faafetai i le atunuu. O lo o valaau mai, tatou talanoa faamalamalama ma ua talitonu foi le atunuu e i ai vaega o le auaunaga a le Matagaluega a Leoleo e le mafai ona tali ai ia finagalo o le atunuu. Moni lava. Ona mafai lea ona faasino pe fautua le atunuu i isi Matagaluega, le Matagaluega a Leoleo, Faalapotopotoga a le atunuu e mafai ona maua ai le fesoasoani mo le tatou atunuu i nisi foi o faafitauli o lo o manaomia. Malie lava, malie lava. Ae aua i isi faafitauli a le iloa mai le tina o le aiga po o se tamaitai o le aiga ae vili mai fua ia maua. Vili mai fua ia faamolemole ia taua ma foi o Seumanu. E kou vaai foi i le tiga o le aiga fai atu soli o maua ni leoleo kou toalua ma. E lua tagata ou te ave i ai. Ia. O Faipele ia e toalua o Sala ma Seumanu pei o Faipele o laua la e suea le vaega lea. Ae faafetai i le atunuu. Faafetai i le atunuu i le faaaogaina o le auaunaga. Aua o le auga lena ma le faamoemoe o tatou polokalame e le gata ina logologo puelii le tatou atunuu i vaega o lo o tutupu aua lou saogalemu ma lau aiatatau ma lou malamalamaaga i le Tulafono. Ia, ae tali foi nisi o faafitauli. Tele ia o faafitauli i fafo atu o le auaunaga a le Matagaluega a Leoleo. Peitai, faafetai i le Atua i le malamalama foi i le faatauvaa Ia ua mafai ona fesoasoani i le atunuu, ma ua molimauina foi e le atunuu, ua le lava se tasi o lo o valaau mai e le o talia le finagalo ma manaoga foi ma nisi o vaega e fia maua ai le fesoasoani. Ae faamanino lava i taimi uma, e le totogia le auaunaga. Ia, ae o le mea lea ou te tau fesili atu ai, pe i ai nisi e vili atu ia oe foi lele le tea o le 12 i le po e faaevaeva atu o latou onana ia te oe. Na o lou fia maua. Faaeva, faaeva atu latou onana. Manatua, o le, o le avatu faafautuaga i le atunuu, o lea e puna le tatou kipo koko ma le panikeke. I tagata ia malamalama o latou, e le o le oga e faaevaeva i le oga, o lana la e ave oe le sela e faaeva. Ou te le fia inu ti la ma oe, a, ae e ave lelei ave se se gaumoe i le tatou sela, ae mo le mamalu o le atunuu pei ona tatou talanoa i le tele o taimi, o lo o maua lava le avanoa. Ae o lea foi ua molimauina le atunuu, e faamalulu le atunuu, ona o nisi o vaega o le auaunaga ma vaega o te puipui ai, e ala ai ona le mafai ona ou oo atu i outou laoa ma outou maota. Ae o lo o matala ia faitotoa o le tatou ofisa, afifio mai tatou talatalanoa. O le isi tagata, po o le a le faafitauli i totonu o le aiga, vaai loa i foliga o le, o le ofisa o leoleo, sui atoa lagona. Ae o i o le isi lea vaega mai o a ni faafitauli e tutupu o le taimi lea, o lea tatou te i le ofisa o leoleo e mafai ona foia ai nisi o faafitauli. Malo faafetai. E le o toe po i ma leai lau faafofoga foi aemaise ia mataupu lea o lo o aafia ai Samoa i le tulaga o fualaau faasaina. Ia ma le mataupu lea ua matua tele le agai atu o le aisa ma fualaau faasaina i totonu o le atunuu. Ma ua aafia ai ia o tatou tupulaga mai. E le fou le mea lea i le vaavaai atu. Ae pei ua, ua, ua faauu, now Samoa has graduated to an escalation of more serious crimes. Malie, malie. O le, o le upu faafaigofie ua le o toe sefe le atunuu. Moni. Ah, pe a tatou tilotilo e le gata i le lotoifale lava ia o le atunuu i vaega o lo o tupu ai, aemaise o lea ua amata ona, ona aafia ai tagata e le o ni tagata, ia tulou le gagana o le a faaaogaina, Yeah. e le i fagagau i Samoa, a o lea ua nofo i Samoa. Moni ia. Ah, o le isi lea vaega, e, e, le, e le na o Samoa o lo o tupu, o le vaega lea, o lo o tupu foi i Niu Sila nei. A e silasila i ai i le vaega lea, ia muamua ona avatu faamaisega i Ia, aiga, moni lava. o uo, i latou, aemaise foi si uso ma malu soifua. Peitai, e te totonu loa i kengi, tulou le faafofoga le atunuu. Faigata ona e toe alu ese mai. E i ai isi vaega pei ona e taua e le gata ina faigata ona e alu ese mai ai, a o iuga la ia. Ah, muamua, a le lokaina oe i ni soligatulafono matuia o le faatinoina, o le maumau o le soifua. Moni ia. Lea la ua tupu. Ah, manatua le tele o tatou polokalame ia sa avatu. O le manino ia o le faamalamalamaina o aafiaga o oe ma lou aiga pe a i totonu o kengi. O i inei i Niu Sila, ia e le o toe po malae. Tele ia o aiga ia sa tele ina tafaga e nisi a latou fale ma taavale. Ia. A le maua loa la tagata Le maua loa le tagata lea. Ia faapea o le a faasolo i le aiga. Tatou tilotilo laitiiti lava i tua i si tamatoga lea na maumau le soifua. O le fesili, o ai na afua ai ia vaega? O lona atalii. Ah, vai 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 faigofie. Ah, o le isi lea vaega lea tatou te fautua ai le atunuu. Matua, aua le tagi, aua le talia gofie i lou mafaufau le Ia tupe. lava, ia lava. Aua le talia gofie e lou finagalo taavale, lavalava, seevae o mea taumafa. E muka mea ia. A o le ola ma le saogalemu o le aiga, e faigata ona faavasega pe a tupu ai se faafitauli. Ia, manatua, tele ia o faafitauli ia na tupu mai i le tatou atunuu. I Niu Sila nei lava ia lea ou te talanoa i ai. Ah. O aku le isi vaega, ia tala faataitai la tatou talanoa i se vaega. Afai o oe lea e te i totonu o le kengi lea, ua i ai lou manatu o le a e alu ese e te alu i le isi kengi, e tele le avanoa ea e lamatia ai lou ola. Ia. Mai i le vaega lea sa e i ai, aua o lea la e mai i le isi vaega, vaega muamua lena. Afai ua i ai ni soligatulafono ua faatonuina oe po ua tutupu i totonu o le kengi lea e aafia ai oe, e le mafai ona o atu le kengi lea kava oe. Lalo o le Tulafono. E te tu lava oe na oe i luma o le Tulafono. Lua, e maumau ai lou soifua. Moni. Ah, o se fa, o se fa, o se faamaninoga faalakalaka mai. Vai le mea lea na tupu i Ausetalia i se tasi o uso lea sa taalo liti. O Matt Utai. Utai. Manatua, sa agiga i le taimi lea, le sootaga o se isi o ona alo ma le coconut cartel lea sa i ai. Ia. Ah. Ia. O lea ua aafia ai ia, ae le o ae le o i totonu a, o le o totonu o King. Aisea? Ona ua i ai le masalomiaga o King i a le maua loa oe, ia o le a pigi loa ma lou Pigi loa ma lou tama po o lou tina. O lou tina. E i ai le upu faa-Peretania o le taxing. Ia. Ia, se faa, faa, faa-Samoa, ia, o le auao lafoga. E uma loa vaega ia ua iloa e le kengi, ua avatu avatu tupe ia te oe, po o fualaau faasaina, ai tele lau faaaoga, po ua e faataua foi ae toe faaaoga Leai se polofiti e sau. A makalogo atu loa tagata ia, E fosi mai le mea. Taavale, meaafale. A o atu foi la e le maua atu, e le maua atu i lou aiga, leaga o lo o tupu. Ia, ona lavevea ai lea ua faaleagaina ai meaafale. Pe ave foi faamalosi. Tele o vaega. E le o toe po foi malae. E i ai se tasi o faalavelave matuia sa tupu i lena tausaga ua mavae o le a ou le toe taua ia, ia suafa o alo nei o le atunuu. Lea sa lako totogi ai le fafine foi lele Thailand i tua o le tele o le taavale. Pau i Papatoe ma maliu ai. O le aafiaga lena o le tina, maumau ai le soifua. O le aafiaga o alo nei a le atunuu, ua matou feiloai ma nai fanau nei ua alu i lalo i le falepuipui o lo o i ai. Misi atoa le olaga talavou lea sa i ai. O koe salamo ane, ia ua tuai. O le fesili tele lava, o fea la le tagata lea sa i luga i le sa faatonuina? Ah, la e nofonofo, po o fea o nofonofo ai ma eva ai, a o lea ua safa o latou aiga. Ah, e oo foi nei, le aiga Tonga, lea ua safa le toeaina, safa atu ai ma lona aiga. E mafai e le aualii ia ona toe faafoi mai le soifua ma. Moni au. Ia. Ai, o le isi la vaega lea taua tele i lau susuga i le alii malu o le Malo. Atonu e i ai lava ni faailoga vaaia foi lele e faaataata mai ai i matua, e i ai le mea lea ua tupu i le la tama e le masani ai. A. Ae e nofonofo ai lava ma le fesili mo se fesoasoani, ia pe taalo foi se isi tagata e sau e fesoasoani mai i le mataupu lea. O le a sau Manatua, tatou tilotilo i le vaega o fualaau faasaina. E lua, e vaega muamua, o le a tatou talanoa i tagata o lo o aafia. Muamua, o le tagata lea e ona atoa lea. Le mea, le Le fualaau, le system atoa, le operation atoa. I lalo mai o le tagata lea, le tagata latou te gaosia. Ah, e ese le tagata e gaosia, ese le tagata e tufagi, tufaina, ese le tagata e faatauina, ese le tagata latou te faaaogaina. Mai silasila la i ai. Ah. A e silasila la i ai ma e tilotilo faalemafaufau i ai i le vaega lea, o le tagata pito i sili lea na polofiti. Sao lelei. Tagata le le faauluulu i le Aua e le vaai i ai ni foliga o nisi i le tele o taimi. Ah. A o le aafiaga tele, le amata mai ia i le tagata lea e gaosia. E oo lava i le le Lea i ai le tagata tina faatau. Saina lea na ou talanoa ai, lea na maumau le soifua. Oo mai ai i latou le kiliva, le tele na fai osofaiga a le Matagaluega a Leoleo ma ua ai. Oo atu i ai i latou o lo o latou faatauina. O le faatau la, e lua foi la vaega eseese. E i ai le tagata faatau faaaoga, faataua ma ula. E i ai foi la le taimi e tele ina Ula, maua ula, gofia ula ai. mai miki ma sigifi. Ioe, uma e ua tau le taulia ae a, ae i ai le tagata e lelei ia le faatau. O lo o misi i tatou aiga nisi o faailoilo latou te iloa ai ua i ai le aafiaga. Suiga foi. Vaega muamua, afai ua i ai ni vaega ua sui ai o latou uiga, vaega muamua, pe ua amata ona faatutu foi lele lona fia malosi i ona matua, Ia, ua itu i ia. matua. Ia. Ua i ai uiga faamaualuga Tali ma upu. faamisamisa. Ia. Ah, aisea? Iloga manatu o lea ua i ai le a? Le tupe. Ia. Ua i ai vaega ua amata ona ese le talanoa la e talanoa mai ai pe ua faaletonu le mafaufau. O lau lava ia fautuaga i tatou atunuu o lo o valaau mai, ave le tama e ave po o le te, po o le tamaitai, ave i le falemai, fai ni siaki. Ia. E kilia ai po o gasegase o le mafaufau po o le fualaau fualaau. faasaina. Ia. A vaega muamua lena. O le toatele ia o aiga lea ua i ai i le taimi lenei, Ia. e le faigaluega le tama, le faigaluega le tina, a o taavale e feoai ai, o taavale lava o taavale tulou le faafofoga a le atunuu. Ah. E tatau ona tatou tilotilo i le vaega lea. Afai ua sau lou alo muamua, sau ma se pasika. Ia ua leaga o vaega ia o lo o faaaogaina e le tele o kengi a. Tatou pasika, ua tatau ona e fesiligia. O fea e aumai ai le pasika? Ah. Ia. Afai ua omai ma ni lavalava taugata, aga e te silafia e le o faigaluega, po o le a foi faigaluega ae le, e le o se galuega totogi tele, Tatau ona fesiligia. O le isi vaega o laei o lo o latou laeiina. O le isi vaega o taimi o le po, taimi o le ao, taimi o le aso. O le isi tagata, moe i le aso atoa. Ae le feiloai ma le aiga i le po atoa. Ua tatau ona tuufesili tatou matua po o le a le vaega. O le isi tagata ua le toe sai i fafo ma le a? Ma le potu. Ua tatau ona tatou talatalanoa i le fanau po o a mafuaaga e tupu ai. O le isi tagata a ona sau lava tuu le tupe, ua ua le ua le Leai se sootaga ma le ua le sioki. Ua le sioki le tupe. Ua matua, ua tatau ona e fesiligia lou atalii lea po o fea e aumai ai le tupe tele lea e sau aumai ia oulua i lea aso ma le aso, po o lea vaiaso ma lea aso. Mai avea foi ua ou lafau lau susuga i le Alii Malu o le Malo. O le tupe lena o le a fai ma tali pupuni foi lele faapea na ona faalafi ai ma aua ai ne i toe fesiligia po o le a se mea. Faafetai i le tama o lea na sau alofa mai, sau faatau mai le tatou togai o le Ua talia gofie le tupe ma ua pogisa ai le lalolagi ia le lalolagi matua i le fesiligia o le fanau ma talatalanoa po o fea e sau ai le vaega lea. Talofa. O le isi vaega ua tatau ona tilotilo i ai le tatou aiga i nisi o faailoilo, ua amata ona feoloolo ia uo e omai, tagata eseese latou te omai, suisui mai taavale e sau ai. O laei taugata, o filifili, o uaki taugata, o a vaega faapena, ua tatau ona fesiligia. Afai o i ai se tatou mokesi ua amata ona tele le tupe lea ua sau e fesoasoani i le mokesi. Ah, ua tatau ona tatou talanoa i le fanau. Avatu lau susuga i le Malu o le Malo. Ua la i ai le Tulafono e oo foi lava la i le Faletupe Tutotonu, Faletupe Tutotonu o Samoa. E i ai le latou aia e mafai ai ona fesiligia ia se tagata with the unexpected sort of escalation of wealth. Ua te i ua faatupulaia ia le tamaoaiga. Ae vaai atu le tagata, e le faigaluega. Money laundering. Fea la e sau ai le tupe lea? O lau lava ia tilotilo i ai, ou te tatalo e oo Samoa i le mea lea e maua ai Niu Sila. Manatua o le, o Niu Sila, o lo o i ai le Tulafono a Niu Sila, lea e i ai le malosiaga i le Matagaluega a Leoleo ma le Faamasinoga, latou te aveeseina ai meatotino. Le taua o le proceed of crime. Confiscate uma. Ah, o se tala faataitai, afai ua i ai se fale faatau, ua i ai ni taavale, ua i ai ni meaafale taugata o le tatou aiga, ae fai ia se suesuega a le Matagaluega a Leoleo, maua ai le fualaau faasaina, ma i ai sina faamaoniga o nisi o vaega o le fale sa totogi i tupe nei. Eleele. Toso e le Matagaluega a Leoleo. 2021, sa i ai le target, sa i ai le vaega sa tulimatai e le Matagaluega a Leoleo, 500 miliona tālā le faatupeina o aseta e maua mai i auala eleelea. Malie lea. O a auala eleelea ia? A maua mai mea gaoi, maua mai fualaau faasaina. Money laundering. Ma silasila i ai. Ah. Okay, tailo i ai, pe i ai se Tulafono faapea Samoa. Ou te talitonu. Ae afai o i ai. O la i ai. A o lea la ua faalogo atu nei i le Afioga i le Alii Palemia o le amata ona faamalosia. Ona la o le mea lea na fai nei e le Central Bank, na ona fai o le suesuega a leoleo e foliga mai o lo o masalomia nisi, ae i ai faaputugatupe tetele a tagata nei i totonu i i, ua froze uma e le Manaia. Ma a foi lele e le e le Central Bank. E le mafai ona e talanoa mai ia te au i le taimi lenei pe afai ou te iloa, ia tulou ia lau Afioga, e te le o faigaluega. Ae fia selau afe lau Ae leather jacket taugata. O le ula fala 5000. Ah, o le uiga o lau faamatalaga foi lea. E masalomia. E masalomia. E masalomia. A tatou tilotilo lava i le faafitauli lea ua tupu. O le tele ia o fesili lea o lo o tuufesili ai le atunuu. O ai na faatonuina, aisea? O lau fautuaga lava ia i le atunuu, ia, tatou lavapapale, toa pea le tai, a, ma ia, e tatau foi ona o le vao, ona o lo o i ai aiga o i latou o lo o afaina i faafitauli nei. Sau malama ou te iloa o la e fai ai suesuega a i latou foi o lo o faia, ona maua lea o nisi o faamatalaga maumaututu. Ma o le ala foi lena ou te le fia talanoa tele ai i le mataupu lenei, ne i avea ma faalavelave i suesuega a leoleo o lo o fai. Ae na ona tau papai lava foi lele i ai. Leaga o lo o tupu. Leaga o lea ua tupu. Ma le isi mea lea ua vaavaai atu i ai, ua le gata i le lotoifale, A ua siisii maualuga i le tulaga lea o le transnational organized crime. Ua felava, ua foi lele ua sopoloa i le tuaoi i le va o le isi Malo i le isi Malo. Ia, manatua o lo o i ai ia le unit faapea la i Samoa, le transnational TCU, crime unit la i ai i Samoa. O lo o i ai Niu Sila, Australia ma atunuu o le Pasefika. Ou te fai atu la, o lea e i ai nei e le i uma nei le fono lea na i ai Australia, Australian Federal Police, o tatou atu i nei Niu Sila, Samoa, Tonga, Fiti ma le Pasefika. Ae tupu mai ma le mea lea. Ia manatua e o i latou nei o lo o i totonu o kengi nei, e tele o, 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 o gaioiga e faalilolilo. Moni ia. Ah, ia, e te, pau le faanoanoaga ua maumau ai le soifua. Ae o le fautuaga mo le atunuu, o le vaega muamua, ia e iloa lelei ma e silafia Samoa, o le taimi lava e te i ai i totonu o se kengi po o se isi o lou aiga, ua i ai le lamatiaga o le soifua ma le saogalemu o lou aiga. Moni. Po o le a le tele o tupe, po o le a le tele o taumafa, po o le a le tele o nisi o vaega ua faamanuiaina ai oe, e le mafai lava ona alu ese le ao lea e folo ia te oe, Moni. o le lamatia o le soifua ma le saogalemu. O le upu moni, e leai se kegi i Niu Sila nei e le o i ai ni soligatulafono matuia o lo o aafia ai, e aofia ai ma fualaau faasaina. O le manaia ia o le polokalame i lau, na o au lava ia, a, i le galuega lea o lo o faia e Ausetalia. Lea e tau e tatou o le 501. Na ona e faaletonu lava, fafo. Talosia ae tilotilo Samoa. E le si au tama lea na tietie mai ai i le mea na lea. O le mea ke kusi ia Seumanu. E le ia, e o Seumanu e le i alu i Australia. Ai, o le uiga o lau faamatalaga, e tele le, le, le avanoa e mafai ona puipuia ai isi atunuu mai ituaiga tagata faapenei. O le faafit, ae peitai ane, ua avea ma faafitauli i Niu Sila nei. Ia te au lava ia i totonu o le Matagaluega, o nisi nei o tagata lea ua faakupukupu vevesi nei. Ia, o mea na latou faia i o. Mai, ua, ioe. Tipoti mai nei. A lea la la ua omai i le sasao faaafi ia latou. Manatua e le o natia, ma e le o toe po malae i le vaega lea. Lea o lo o talanoa ai i Niu Sila nei, tupu faafitauli, o toatele i latou e toe faafoi. O isi o i latou ua makamaka i le isi o polokalame. Fanau i Niu Sila, o i Ausetalia faatoa tasi le tausaga. 53 tausaga, a lea ua toe faafoi. Toe faafoi mai. E oo ai lou tagatanuu ma le, ma le malosiaga o lena mea, a loto lava le atunuu e toe faafoi mai oe le mea na e alu atu ai toe. O le uiga lena o lau faamatalaga foi lele i le tulaga o lo o tupu i le taimi lenei, ua le o toe malu le atunuu, e le o toe malu Niu Sila, e le tele le faafitauli o lo o tupu i le taimi lenei. Ia manatua la, ia, ta te talanoa i vaega ia e aveese e le Matagaluega a Leoleo. O fale, taavale, o a mea totino. Tupe, o a foi nisi, ioe. Aseta. Ka ke alofa i aiga. Ua ou vaai i aiga sa mautu o latou aiga. Galue le loomatua ma le toeaina mai le fia sefulu tausaga e faatau ai le fale lea. Peitai ane ua i ai le faamaoniga ua aafia nisi o vaega o le fale lea, toso uma. Whanau, o lau lava ia fautuaga i uso ma tuafafine ma nisi foi o le atunuu o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame. Ave lau faamuamua i lou aiga e aveese auala piopio ma faaalatua. E i ai le nofoaga la i gatai i le taulaga, faatau i totonu o Aukilani nei, na e taua e i alo na goa fai mai, o le your first step to freedom. O le faapea o ina le aumai ia i latou le tipoki mai le polokalame lena le 501 Immigration Act a Australia. O lena e tuuina, o le a le umi e tuu ai Manatua e, leaga e, manatua leaga e eseese. Eseese nofoaga e aumai latou, tuu ai nisi o i latou, ia, ua uma ona tuli faasalaga i o. Ona omai lea i inei, e i ai lava aiaiga e tatau ona lipoti i le corrections, e nisi o i latou, ia, o le a tata, o le a kuli atu agai i tua le ta talanoa. O i latou o lo o aafia i soligatulafono mataga, e lesitala i inei i Niu Sila. Child sex offenders. Yes. O lona uiga, e tele foi la le vaega e tatau ona puipui ai i latou nei, ona o le atunuu i aafia i a latou soligatulafono. Eseese uma la faiga o polokalame. E i ai lava nofoaga ua aumai latou tuu ai ma faatali ai taimi foi ia. O le isi lena fesoasoani a le Malo, ua i ai nofoaga e aumai latou nonofo ai, ona e faigata ona toe sosoo. Le mamao ma le, ma le umi lea na o ese atu ai ma Niu Sila, faigata ia. Manatua, E mo'i lava ua i ai vaega ua lavelavea i latou le Tulafono, peitai, we have a responsibility of care. Oh, absolutely. E tatau pea ona tatou vaaia faalelei i latou nei. E i ai foi a latou aiatatau i lenei atunuu. O le mafuaaga foi la na ona tapena lelei e lenei Malo ia vaega faapea ma lesitala i latou e faamautinoa aua ne i, ia e i ai foi polokalame e fai. Ia, o lona uiga la a omai, e le mafai ona taunuu mai loa, release loa, a e tatau ona taofia i Ia, manatua e fuafua i, i le faasalaga na fai Ia, ma e le sootaga lava ia a Ausetalia ma Niu Sila. Ia i latou foi o lo o ia lena tulaga, lena itu o le o le Matagaluega a Leoleo ma le Corrections a, a Ministry of Justice, o le a le aiaiga o le tagata lea. Pe sau, o, o i latou la na e faia ia ia faaiuga. Po o le a le tulaga o lea tagata ma lea tagata. Ina ia aua ne i i ai se tulaga foi lele o le lamatia o le soifua saogalemu o tagata lautele. E le gata i tagata lautele, a o i latou. Manatua, e tele foi le aafiaga o latou mafaufau. Aemaise lava i latou sa tagofia la Ia ma e le gata i na foi lele e lamatia o latou, o latou soifua maloloina ma le saogalemu i tagata, i isi tagata i ai sootaga na fai i ai ni a latou agasala ma ni mea sese. E le, e le sese lea vaega. Ua e manatua, pei la o le mea lea ua tupu nei. Lea e i ai le masalomia sa totogi se isi mai fafo sau e fai, vaega faapena, e ono tupu vaega faapena. Ae ou te talitonu o le taua o le ta talanoaga i lenei afiafi, e toe fafagu i le atunuu. Malie lava. E ia si mea magumagu foi lele, ae faafetai o la e maua ma le filemu, ma e le solia ai Tulafono. Leai se soliga Tulafono, leai foi se vaega e lamatia ai lou soifua. Aua o le upu moni, o lo o aafia le tele o aiga Samoa. O alo lava ma tama fanau o le Pasefika, ua fai si maualuga i vaega nei o soligatulafono faapenei. Aemaise lava, ia, ke alofa i nai uso ia ua aafia. Pe afai o i laua ia na aafia. E, po o ai lava nisi o faafofoga mai i le tatou polokalame, koe silasila totoa i vaega o lo o tupu i lou aiga. Ua tatau ona e talanoa i lau fanau. Laei, o uiga, o tupe, o lavalava, o taavale, pasika, o isi o i latou, na o le feoai atu feoai mai, malaga i fafo. Ua tatau ona tuufesili o tatou matua ma le tatou aiga i lea vaega. O fea sau le tupe lea? O nisi o i latou e o first class, o i Bali, o i atunuu Asia, o i Samoa, ua tatau ona talanoa, nonofo lelei i lalo ma fai se tatou talanoaga ma a tatou fanau. O fea le tulaga o i ai? Afai loa e i ai sou masalomia, o lau fautuaga, ma o se galuega filemu ma lelei o le a e faia ma fesoasoani, logo le Matagaluega a Leoleo. Logo le Matagaluega a Leoleo. Aisea? Kupu age pe fea, o la ua uma ona e talanoa lea. Malamalama leoleo. Ia, ma le isi vaega, aua ne i e taliaina pe afai e te silafia o lo o sau mai ia auala i lea. E ese le taua o le vaega. O le isi au tilotilo i le vaega pito sili ona na taua o le vaega lea, ona ua oo i taimi foi ia ua ave faamalosi ai tagata. Ia. Kidnapping a. Ia, ae fesiligia ma ma mananao foi lele se ransom tele, se tupe tele. Mea faapea a, o le faanoanoaga lena o lo o i ai i le taimi lenei. Manatua Savea ma le faafofoga a le atunuu, o le vaega o lo o i ai le fualaau faasaina, e i ai seleni tetele, e i ai ma le laau malosi, e i ai ma le lamatia o le soifua ma le saogalemu o le atunuu. Ou te tatalo i le alofa o le Atua ma Lona filemu i nai aiga o lo o aafia, aua e le faigofie. E i ai le lagona o le isi, ah, maumau le taimi. Leai, e le tatau ona tatou manatu faapena. A, pau lava lea o le vaega e tatau ona fai o le tatou atunuu, pei ona ou fautua i le atunuu, o o le vao i saunoaga foi ma faamama le sausau, ona o lo o i ai aiga o i latou o lo o aafia. Tuu pea i le a? Matagaluega. Matagaluega a Leoleo, e le gata i Samoa, ia o atonu Australia, atonu e i ai se taimi, po o ai na iloa po o i ai ni sootaga i Niu Sila, tatou te le iloa lena vaega. Pe te ua aafia atu ai ma Niu Sila ma atunuu mamao ae ia tatalo pea mo nai uso po o nai fanau foi o lo o toe vaai atu e laiti ia nai uso a. Avatu le 27, 28 ia tausaga o tagata nei. Ae ia te au lava ia, e le o se vaega faigofie lea ua saisaitia ai le atunuu i vaega o soligatulafono e afua mai lea i le fualaau faasaina lea o lo o fai si malosi i le taimi lenei. A manatua, tele ia o osofaiga a le Matagaluega a Leoleo lea na faia, ma o lo o faas... i Niu Sila nei lava ia. Ia. O le isi osofaiga tele lava lea na fai i Niu Sila i tausaga na tea, vaai atu i le manatua atu, tatou pasika ia na sausau auloa. O le isi vaega lea tatou tilotilo ai, Same ma le faafofoga a le atunuu. O le tupe tele lea ua maua mai aua e faitau miliona. O le upu moni lava lena, e faitau miliona tupe e maua i le fualaau faasaina. A o tago nei e bank, e i ai lou masalosaloga ma lou popolega e maua i le faletupe. Pau la lea o le isi auala, o le a? O le faaalu. Ah, o le isi lea vaega o lo o tele ina matauina le Matagaluega a Leoleo, pei o aseta ma vaega ia o lea e tele ina iloa ai ma masalomia ai. Ae le gata la i lena ua lafau, o le toe faatauina o nisi aseta. Ioe. Ioe, fale fou, faapea o lea ua mama ai le taina o le tupe, o le tupe eleele lea, ia, ona create a total different environment of wealth. Yeah. E maua. E maua. O le upu moni lava lena, e maua. Ah. O lona uiga la, o laualii uma ia e sau i lalo o le polokalame lea o le 501. O lona uiga o le au tietie mai le tipoti ua tipoti mai. Ia manatua o tagata nei e le mafai ona toe o. Manatua o le isi lea vaega lea o lo o fai si feteenai ai o Malo e lua. Ona o lo o taumafai Niu Sila i se isi auala, peitai ane ia o lea ua fai e Ausetalia le vaega lea. Maua loa lau soligatulafono i Ausetalia nei ma o se vaega matuia, ia ua tau loa ona toe faafoi oe i le atunuu na e sau ai. The last original country you came from. Manatua o lo o tupu i Amerika. Tele o alo ma fanau a le atunuu ma koga lea ua toe faafoi i le Pasefika. Mexico ma isi atunuu, lea ua fai e Ausetalia. Manatua e maualuga lava ia le taumafai lea ina ia faatauaina aiatatau a tagata taitoatasi. Peitai ane, ia o lea ua fai le faaiuga a Ausetalia, o le upu moni e fai si toatele. Atonu o le isi ta polokalame ua tailoa ai pe fia se aofai atoa se, se, se numera faataitai o i latou o lea ua lea ua faafoi mai lalo o le polokalame lea le 541. Fai si feoloolo o tagata o masani. Io. Lea ua toe aumai i le atunuu. O le upu moni ia. Aua ke tuuaia se isi. Ia. O lou lava faatamala ma lou lea, le usitaia o le Tulafono. Ah, o le a faafefega iloa e Ausetalia tulou le faafofoga a le atunuu. O oe ke ova pe a e le solitulafono, ke nofonofo. Te nofonofo. Ah, o le isi mea lena ou te fia talanoa ai lava i lau, lau Afioga Ia. Limalu. Wow. Crimes against the most vulnerable Yeah. people, especially the elderly. Yeah. Ah. Yeah. Tagata ia ma mea o soligatulafono nei e fai o le, o le taufaavalea ma ave tupe a tagata matutua. Yeah. Ioe. E, e O le matua faalealofa. O le matua faalealofa. Manatua. Tau nei loa se manu nisi o lana vaega le kala Manatua. Ei. O le isi lea vaega o lo o faigofie ona faaaogaina i latou o lo o faia soligatulafono i o tatou tama ma tinā matutua. Ua faaaoga i tatou le vaega foi lele, se fai mai se pepelo le toeaina e ua faaletonu le mafaufau, ma le loomatua faaletonu le mafaufau i totonu lava ia o Niu Sila. Manatua sa i ai le taimi lea mai o lo o faatauaina e Niu Sila le elderly abuse, Ia. Sao taimi foi lelei. lele taumafaiga ia taofia i le sauaina. Sa le gata ina sauaina, ae sa fa, upu faafaigofie, sa faavaleaina e i latou o lo o faigaluega ma i latou foi o lo o vaaia o tatou tamā ma tinā matutua e aemaise lava tupe. A tatou tuutuumamao atu, o luga o le upega tafailagi, fai lava si maualuga o tamā ma tinā matutua, o lo o tele le latou tupe ua sese ai ma aafia ai i le taufaasese lea. Vaega muamua, ua tele nai o tatou tamā ma tinā matutua e mananao e faatau mai ni oloa mai luga o le, o le upega tafailagi. Ua i ai nisi ua valaau mai i le loomatua ma le toeaina fai mai, e i ai lau sala e 3000, 4000 le i, a le totogia o le a, o le a loka oe. Popole le loomatua ma le toeaina, ave le numera o le tatou card foi lele, alu mai le saving po o le teugatupe lea sa i ai. Tele ia o auala o lo o faia e le au faalealofa. O lo o i ai nisi o le atunuu o lo o valaau mai, ona o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu lava ia, tatou lotoifale i Samoa Niu Sila nei. O le manatua, e i ai vaega o le Tulafono e puipuia ai ia faaiuga e faia o tatou matua, pe a i ai se faamaoniga mai le falemai e le o atoatoa le a, le, ma, le, le malosi o latou mafaufau. O le vaega lea ua i ai nisi o le atunuu na valaau mai, ua wili uma i lalo, ua saini e le loomatua ma le toeaina le fale i lalo o le tagata e toatasi. Mulimuli ane, maua ifo, e le o atoatoa le malosi i le mafaufau o le loomatua ma le toeaina. O le faamasinoga la le tali o le vaega lea. Tele la vaega faapea o lo o tupu, o nisi o i latou pei ua tausi loo matua ma toeaiina tulou nai o tatou matua ona o le naunau i le tupe. Le, ia, e fai lau faamatalaga ona e i ai se case o lea na oo mai i le masina na se i mavae atu nei. Ma e talitonu foi ia ou te le, aua e le taua ni suafa. E le mafai ona e faia, tailo i ai ia te oe Savea ma ou te iloa e le tupu ia tatou i tatou masiomanu lea vaega. O le ova ma le tausaga o nofo le toeaina i inei sa sau le tatou sikisiniki. Ae leai se tupe. A o la sa maua lana tupe. A la na ai e le isi, i inei. A o lea na ai e le isi tagata. Silasila i le a. A o alo ma fanau a i latou ia na aumaia. O le isi lea auala o lea ua amata ona oso ai le vaega lea. Aumai le lomatua ma le toeaina i inei maua le penefiti tulou le faafofoga a le atunuu. Ona ai lea e latou. O lau fautuaga, ave le tupe a le lomatua ma le toeaina. A avatu atu e fai mai le lomatua ma le toeaina, avatu uma i ina e fai tatou faalavelave ma isi mea. Faafetai. A o lou pelopelo lea ma e fai ai e le e leai se tupe agai ki ai, o le solitulafono le vaega lea. Ae te solitulafono a oe i ou matua. Ioe. E iloa ai e te le alofa i lou tama ma lou tinā ma e le faamaoni. Ia la e i ai le mau. A, ia e ava i lou tama ma lou tinā, a, auā ia faalevaleva ai ia. Po o le mea na umi ai soifua o Carlos. Ia. O le ava. Ae fai mai, ae leaga fai limogi, e le o koe umi. E o tau ngā upu foi lea lau alii ia na fai. A, e na fai atu e ia Laauli ia Limogi. Ia. E te uma ma le lalolagi lenei e le te le maua se mea aoga i lou olaga atoa. A. Aua nei, a, ae oso mau limogi. E le umi. Pau na o fautuaga i le atunuu. A, vaega muamua, afai o lo o e faia i ou matua le faalealofa lea e tatau ona tuu le vaega lea, aua e ono molia i ai le faamasinoga. Afai foi ua i ai se masalomiaga i tatou aiga e le o lelei le vaaiga o nai o tatou matua, ua tatau ona fai se, se galuega fesoasoani. O le fautuaga, afai e i ai se masalo, afai e i ai se masalosaloga i o tatou matua, pei o tau faasese latou, aua tatou te faia se vaega. Vili mai le Matagaluega a Leoleo, avatu ni fautuaga i le tatou aiga, aemaise lava matua. Fanau, o lau lava ia fautuaga faamolemole, afai ua talanoa lou matua e lafo se tupe i i ma o, fetalai lou mafaufau. Ah, saili muamua se fesoasoani, ae le i faia le vaega lea, e ese le taua o le vaega lea. O lou tilotilo atu, ova ma le 3000 lea ua aveese mai Ausetalia. Ah, talu na amata le polokalame. E le gata na o tagata Samoa, a o isi tagata atu o le Pasifika. E oo lava foi ia Niu Sila. E oo i Niu Sila. Ia o tagata sa i o, ia ae ua ula vavale ma latou le tausia le Tulafono. Le ala foi lena e ala ai ona fai soo lau tala le le faafofoga a le atunuu. E moi lava tatou te talanoa i le tala taulogologo ma mea faaupufai o Malo ma polokiki ma Tulafono i Samoa. Ae tatau foi ona tatou aoao i faamanuiaga o lo o maua e lenei atunuu, o le Tulafono o lo o faamalumalu ai le puipuia o le saogalemu ma le nofo lelei o tagata i le atunuu lenei. E taua atu. E taua. E ese foi lenei atunuu, e ese le faatauaina o aiatatau o tagata taitoatasi. Pe fai mai atu loa le faafofoga a le atunuu o lea ua e faia se soligatulafono matuia i lou aveeseina o se soifua o se tasi o tagata fualaau faasaina, e i ai lava lau aia, lau aiatatau. E ese la le e ese la le faatauaina e lenei atunuu. Ma e pei foi ona e taua, atonu e avea lea faataitaiga lelei mo isi foi atunuu ma le tatou atunuu i Samoa. Ae pei ona ta talanoa i le afiafi lenei, o manumanu i le tatou taimi, matua e tatau ona talanoa i so o se tasi, aemaise foi aiga. E tatau ona tatou talanoa pe afai ua i ai se masalomiaga o lo o aafia o tatou aiga i fualaau faasaina. Mo i latou o lo o aafia mai o le upu moni, o lo o i ai nisi o tatou atunuu o lo o faafofoga i le tatou polokalame, o lo o i totonu o kengi nei. Afai ua e faia le faaiuga o le a e nofo ai ma e, ma e a foi nei, join ai i totonu o kengi ia. Ma galue ai ma O lau fautuaga. Fai mea valea ai. O lau fautuaga, vaai lou saogalemu faamolemole. Po o le a ma le a, e i ai lava le agaga faaaloalo foi lele ia i matou i totonu o le Matagaluega mo lou soifua ma lou saogalemu. O le upu moni, afai o le a e soliina le Tulafono, tatou te o lava i luga o ala o le Tulafono e faatino le galuega. Ae o le matou fautuaga faamolemole, vaai lou saogalemu ma le saogalemu o lou aiga. Ae o le mea lea ou te fai atu ai nei, aua e te ulufale loa i kengi nei, ua ese foi lou lalolagi. E i ai feagaiga e te sainia ma taitai o kegi nei. O feagaiga la na a e solia, e te iloa lelei le taunuuga. Ma ua i ai foi nisi o i latou ua mafai ona toe talanoa e fia o ese. A toatele nisi o le atunuu ua matou talanoa i ai, sa i totonu o kegi, peitai o lea ua uma ona talanoa, ia o le a ou alu ese ona o nisi o mafuaaga. Ma e i ai lea vaega, a mafai ona fai lea vaega. Na, o la foi e faalogologo mai o tatou aiga, aemaise o tatou uso ma tuafafine. Aua o le tatou, e toatele i o tagata i le Black Power, o le KC, ia, o le Mongrel Mob, la e faalogologo, La e faafofoga mai. La e faafofoga. Ma o le upu moni, e le o toe po malae, e le o se tu ma le aga a le atunuu sa masani ai, le fai pauga pasikege i le maliu. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ah, peitai. E te silafia. Faapea au e le o se taka lena lea na fai ai le mea. Talofa e. O le uso moni lava ia te au. Ia, pei foi ona tatou talanoa. Po o a lava tulaga o le soifuaga sa i ai, e i ai lava le faaaloalogia i le mafutaga foi ma nisi o tatou masani po o le saka. Ia e faamaise foi le agaga o le Atua ia i latou ua maumau le soifua ma ua afailagi le folauga, a o lo o i totonu o nofoaga nei. Eseese uma tagata savea ma o latou lagona i mafuaaga ua ala ai ona i ai i totonu o kalapu nei. Ia lava. Po o le a lava lau mafuaaga. Na ala ai ona e join. Ioe. Po o le a mafuaaga, po o a foi nisi o vaega, o lau lava ia tatalo, ia faamanuia le Atua i o outou soifua. Vaai muamua lou saogalemu ma le saogalemu o lou aiga, ae e te le i faia se faaiuga o vaega ia. Malie. O le tatou polokalame lena nei faafetai. Malo, faafetai. Ia avea foi la leaga lea faatoa e faamaonia mai nei la o le uso ia ia Staka, ia po o le susuga foi ia Laauli, aua o le alo lea o Laauli, o le alo faasino i alo o Sina, Toomalatai ma Seumanutafa. Ia, aua foi le maota ma le malae matagofie faapea foi Sinave ma Ulumotootua. Talofa e. Faatoa ou te i ia ina ua ou maua ifo, o le mataupu la lea lea e aafia ai ia le tuumalo lea, ia ma le o atu ai o mea o pasika ma Ia, mea o... a o le upu moni e le na o le, e le na o le maliu lea o Staka. A, o le uiga o lau faamatalaga faalautele, aua leaga o le upu moni, tele o tatou maliu ia o lo o faitio ai le atunuu. Ia. I pasika fai, i pau ma vaega faapena. A, o vaega ia o lo o tupu, o lo o tupu i le taimi lenei. Ia pei o le maliu lata mai lena lea na tupu. Manatua pei o vaega na. O a lava la faiga e te faia ai, e le taofia e le Matagaluega a Leoleo ia le faamoemoe o le aiga, ae avatu sao le sala ia oe leaga e faia lea. Solitulafono lea i luga o le auala. Aua o le isi vaega, e le o manaoga ia o le aiga, peitai ia o latou lava gaioiga sa faia e nisi o i latou, lea la e ave e le Matagaluega ia sala vaega ia. Le weekend ma le faaiuga o le vaiaso o lo o foufou mai, o le a se fautuaga, ia a o tatou tulalata foi e, i le faamanatuina o le 64 tausaga o le tatou atunuu, ia ma le tatou sisigafua o le a faia i le Maota Samoa. O Sigataulaga i le Aso Sa e amata ai, ia ma faafiafiaga, taumafataga, mea uma faapena i le sisiina o le fua i le Aso Gafua. Mai sau fautuaga ina ia saogalemu O le faamoemoe o le atunuu o lo o taupuaina i le vaiaso fou, lea e taua faa-Peretania, it's a family event. Malie lava. E le faatagaina le ava malosi. Ma o le upu moni lena, e o lo o i ai foi ia le Matagaluega a Leoleo, o lea ua latou silafia le faamoemoe o le atunuu, ma o le a silasila foi i ai le Matagaluega a Leoleo i le saogalemu o le atunuu. O lau fautuaga lava ia, vaega muamua, e tatau ona tatou usitaia Tulafono i luga o le auala i vaega o lo o tatou paka ai ma vaega ma le saosaoa faatulafonoina. Manatua, o le saosaoa lava ia o le vaega lena e 50, peitai ane o le a fai se tumutumu. Faamolemole, tuutuu i lalo le saosaoa o le tatou sa. Ioe, o lo o le a i ai tamalii o le atunuu o le a ave ma sikulaki o le aso. Civic wardens. Ioe, faamolemole, tatau ona tatou usitaia ma faaaloalogia foi le fautuaga e aumai e i latou. O le ava malosi e le faatagaina. Ia, o le fualaau faasaina e le faatagaina. O laau malosi ma auupega e le faatagaina i totonu o le tatou nofoaga. Ia, ma i latou o lo o i ai. Afai e te silafia o lo o i ai se isi e te ita ai, aua te alu e faapa i lou ita, aua e loka ai oe a. Ae o le fautuaga, ia ma moomooga foi, ia faamanuia le Atua i le faamoemoe o si o tatou atunuu i Niu Sila nei, ia aemaise si o tatou atunuu pele i le faamanatuina o le tutoatasi si o tatou atunuu. Faamolemole le faatagaina le ava malosi. Pei o le isi lea vaega pito i sili ona faatauaina o le ava malosi. Ae e faatauaina le Matagaluega lou saogalemu. O lenei afiafi, faafetai i lau Afioga Savea, faapea foi le Tofa Fagamua. ia ma le tatou atunuu ona o le tatou polokalame i lenei afiafi. Manatua tatou numera masani o le 111 e valaau ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei. O lo o afaina ai le soifua ma lamatia ai le saogalemu faaleagaina ai ma meatotino. O le 105 o le numera lea e maua ai le Matagaluega a Leoleo so o lava se taimi, ae le o se faalavelave faafuasei. Ma le 221 191 o 849 e maua le fesoasoani mo oe Samoa i lau lava gagana. So o lava se vaega e te fia malamalama ai i vaega o le Tulafono, ia aemaise foi ia o la ua ia te tau lenei atunuu. O le long weekend, ah, manuia le long weekend ia i lau tofa Fagamua, lau fetalaiga foi Seumanu ma le aiga alii, ia faapea foi lau afioga Savea, ia, a uma le tatou polokalame o sao i fale. Ia. Aemaise Faamanuia atu foi i lau susuga i le Malu o le Malo, Tumanuvao, aua o lea ua gagaifo ai foi ma le la, ia ae amata ai lau Sapati. Sapati. Ioe. O le aso foi taeao, o le aso a? Aso 30. 30. Ia, o le aso 31 le aso sa e le aso e fua si ou afafine matua i Australia. Faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua. Aemaise o le tatou atunuu, maua se weekend fiafia, se weekend manuia, saogalemu ma le filemu i le alofa o le Atua. Soifua. Faafetai tele lava i lau susuga Tumanuvao, manatu o lea ua seu i fanua ia le faatamasoa aliiga foi sa i le gata i le fale. Ia, a o tatou talanoa foi ma faasoa i le tulaga taua tele o le saogalemu. Oe ma le Tulafono, tele mea o le a tutupu i le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise ia o le faamanatuina o le 64 tausaga o le matua o le temokalasi ma le saolotoga o Samoa. Afio atu, susu atu i le Aso Sa i le faigalotu. Avatu e avatu lau. Ia, ma ma lau kama la. Ia, ma le Aso Gafua foi. Ia o le a tele faleaiga. Ah, sorry. Ah, ia leai la. E tele taumafa foi o le a. Mulipola la ma ke aku Mulipola. Ua. Pei uma o le faaili o Mulipola la e tā i le aso lea. Talofa e. Ia ma le uso a Penani. Ae o le mea ou te faafetai ai, o le tātāfua e Oi, a, e le au maua. Ei, e faamalu. Aua le avea ni kuko kasi mea kuli e si uso ni e sita. Ia lelei, manuia tele ia lau Manuia le susuga. Atua. Manuia le Atua. Manuia le Atua. Soifua ia.